Kua tae atu anō te kapa i whakaihuwaka i te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu i tērā wiki ki te kāinga. Me te mōhio iho, inā te maha o ngā uauatanga i whakapōrearea i tā rātou haere ki Whakatū i tērā wiki. Kia ahatia, nā te whānau me ngā hapori o ngā kura kaupapa Māori o Te Puku o te Ika, te kapa me ngā taonga i riro i a rātou i pōhiri ki te kāinga i te rā nei. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Kura kaupapa Māori o Tapu! Yeah! Hai tukuna te okitanga! Ko ngā raukura o te puku e pōhiri nei i ngā toa o te motu. Haruru kau ana te marae o Ruamatā i ngā whānau me te hapori whānui o ngā kura kaupapa Māori o Te Puku o te Ika. I te whakataunga o ngā taonga tongarerewa ki te wā kāinga. Kei te harikoa tonu te ngākau i tā mātou wikitōria. Āhua ohorere mātou, engari e whakapono ki te kaupapa. He tuatahitanga tēnei kia puta whakaihuwaka te ihu o tēnei kapa haka. Whakamahurutia mai au. He tānga manawa hoki i runga i ngā piere nuku i pā ki a rātou. Te whakapono ki te ao wairua, ki te mahi a te wairua, ko te āta whakarongo ki ngā tohutohu o tērā taha, kia, kia tau ai te mauri. Me te tautoko o te hapori Aho Matua i ora ai mātou, i puta ai mātou i te korokoro o te parata. Ko te reo, ngā tikanga me te aho matuatanga te tūāpapa me te tāhuhu o tā rātou tū. Ko te āhuatanga o te tiaki i te tamaiti, te katoa o te tamaiti, tana wairua, tinana hinengaro. Ā, mō rātou mā i para i te huarahi, ā, kia, kia hoki mai a te reo Māori ki a tātou te iwi Māori. Ko te urupounamu nui he aha kei tua i te awe māpara. He harikoa, kua mutu ō mātou mahi katoa, te wā whakatā ināianei. Te hoki o te aro ki ngā mahi kura. Āe, kia eke Tonu ai ēnei tamariki ki roto i ngā mahi kura. Kei te puta ngā kōrero i waenganui i a mātou ngā kaiako a Kene, koinei te wā me whakairi mātou i te pōtae o te kaiako, ka, ka hoatu kē ki ētahi atu raukura ki te hāpai ake i tēnei kapa me ōna āhuatanga. Eke ana te kōrero kia tū pakari, kia tū rangatira hei raukura mō te iwi Māori e. Te Okiwa McLean, Te Karere.